Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Fiefia ke talitali lelei pē kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he houa ni. Vakai ki he ʻuluʻi ongoongo. Mālōlō e faʻē mei ha maama naʻe hoko ki ha fale nofoʻanga ʻi Vavaʻu ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Fakataʻeʻaongaʻi e ngaahi pepa fili ʻe niʻihi mei he fili siʻi uike kuo ʻosi, ko e ʻikai ke mahino e kanititeiti naʻe fili ki ai. Pea tautapa e ngaahi fonua Pasifiki ki he konifelenisi fakamāmani lahi fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea, ke toki huhuʻi e ngaahi maumau tupu eni mei he taʻau mei he feliuliuaki ʻo e ʻea. Toe ʻi ai mo e ʻū ongoongo kehe pē ʻanai ange, ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki. Naʻe mālōlō eni ha faʻē tupu mei ha maama naʻe hoko ki ha fale nofoʻanga ʻi Vavaʻu ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia mo Malia Guttenbeil. Pehē ʻe he Tokoni Komisiona Tāmate Afi, Sinamoni Kauvaka, ko e maama naʻe hoko ʻi he houa hengihengi ʻo e ʻaho ni fakafuofua ki he taimi 5 hengihengi, ʻi he ofo hake ʻa e pekia mo hono husepāniti ʻo fakatokangaʻi kuo kapu ʻe he maama ʻa e ʻapi nofoʻanga naʻa na ʻi ai. Ko e ʻapi nofoʻanga fungavaka ua eni pea ko kinaua pē ʻoku na nofo ʻi ai. Ko e fale ko hono lōloa ko e mita ʻe 20, pea mita ʻe 10 ʻa hono maʻokupu. Ko e maama ko eni naʻe hoko ia ʻi he taimi 5 hengihengi ʻo e ʻaho ni. Ka naʻe kamata ʻa e maama mei he loki maʻumeatokoni, pea ʻi he ofo hake ʻa e ongo mātuʻa ni, naʻa na feinga hona lelei taha ke na hola ki tuʻa mei he maama. ʻA ia naʻe malava ʻa e husepāniti ʻo hao ki tuʻa. Kae pango naʻe fuʻu vave ʻa hono kapu ʻe he maama ʻa e fale nofoʻanga naʻa na ʻi ai, pea iku ke mole ai ʻa e moʻui ʻa hono uaifi. ʻOku kei fakatotoloʻi ʻe he Potungāue Tāmate Afi mo e ngaahi meʻa fakafokifā ʻa e tupuʻanga ʻo e maama, mo e naʻinaʻi ki he kakai ʻo e fonua ke nau toe tokanga ange ki he ngaahi nāunau fakaʻilekitulōnika, koeʻuhi ko ha fakatamaki tatau ʻe hoko ʻi he kahaʻu. Ko e vela fale fakakātoa eni ʻe 33 ʻi he taʻu ni, fakahoa ki he vela fale ʻe 63 ʻi he taʻu kuo ʻosi. ʻOku fakafuofua ʻa e fakamole fakapaʻanga ʻo e maumau ki he lau kilu. Maʻá e ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Malia Guttenbeil. Ko e fakapapauʻi eni mei he Supavaisa Leʻoleʻo ko ia ʻo e Fili, naʻe ʻi ai e ngaahi pepa fili naʻe fakataʻeʻaongaʻi ʻi he fili siʻi uike kuo ʻosi. Naʻe pehē ʻe heʻene lea telefoni ko e ngaahi pepa fili ʻe valu naʻe fakataʻeʻaongaʻi, ʻo kau ki ai e ngaahi pepa fili ʻe tolu mei Tongatapu 4, ko e ua mei Tongatapu 6, pea ko e pepa fili leva ʻe tolu mei Tongatapu 7. Ko e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia ki he houa ni mo Liliani Polutele. ʻOku makatuʻunga eni mei he ʻikai ke mahino ʻi he pepa fili pe ko hai ʻa e kanititeiti naʻe fili ki ai ʻa e tokotaha lēsisita fili. Naʻe ʻosi fakamahino ʻi he pepa fili ʻa e kau kanititeiti mo e fakahinohino ki he fili, ka ko e niʻihi tokosiʻi naʻe ʻikai ke mahino ʻa ʻenau fili pea iku ʻo fakataʻeʻaongaʻi. Lolotonga ni ʻoku mahino naʻe ʻi he tuʻunga fakafiemālie pē ʻa e fili siʻi ʻi he ngaahi vāhenga ʻe tolu ko eni ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e lolotonga ni leva ʻo fakatatau ki he lao ki he fili Fale Alea, ʻoku kei ʻatā ki ha kanititeiti naʻe fili siʻi ke ne kole ke toe lau ʻa e ola ʻo e fili ʻi he uike kuo ʻosi. ʻE toki kakato e vahaʻa taimi ko eni ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e uike ni ʻi he kakato ʻa e ʻaho ʻe fitu mei he ʻaho naʻe fai ai ʻa e fili siʻi. Ko e ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e uike kuo ʻosi naʻe fili siʻi ai e ngaahi vāhenga ʻe tolu, ʻo kau ki ai ʻa Tongatapu 4, Tongatapu 6 mo Tongatapu 7, ke fetongi ʻa honau fakafofonga ʻa ē naʻe mole honau sea ʻi Fale Alea. Ko e ola ʻo e fili siʻi mei Tongatapu 4, ko e toe foki e fakafofonga mālōlō Māteni Tapueluelu, ko Tongatapu 6 ko e hoa ʻo e kanititeiti mālōlō Tulusī Tei, pea ko Tongatapu 7 leva ko Piveni Piukala. ʻOku tautapa e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ki he ngaahi fonua lalahi mo tuʻumālie ʻo māmani ke nau totongi huhuʻi ʻa e ngaahi fakamole fakapaʻanga ʻoku hoko makatuʻunga eni mei he ngaahi nunuʻa kovi mei he feliuliuaki ʻo e ʻea. Ko e fakahā eni ʻi he fakataha fakamāmani lahi, pe ko e konifelenisi lahi ko ia fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea, pe ko e ʻiloa ko e COP27, ʻa ia ʻoku lolotonga ʻafio ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono fakataha mo e kau taki tokolahi ʻi māmani ʻi ʻIsipite. ʻI he tālanga ʻi he taʻu kuo ʻosi fekauʻaki mo e tuʻunga ʻo e ʻea ʻi Glasgow, naʻe ʻikai ke loto e ngaahi fonua tuʻumālie ia ke nau fakahoko e ngāue ko eni, koeʻuhi ko e mole fakapaʻanga ko ē ki he ngaahi maumau, ka naʻe felotoi pē ʻAmelika mo ʻIulope ke toe teke fakafoki mai e fakakaukau ko eni ke fai ha vakai ki ai ʻi he fakatahaʻanga ʻo e taʻu ni. Naʻe pehē ʻe he ngaahi fonua kei langalanga hake, ko e totongi huhuʻi ʻoku totonu ke fokotuʻutuʻu ia ʻo fakapatonu ki he ngaahi kasa kona ko ia ʻoku ne ʻuliʻi ʻa e ʻātakai ʻi he ngaahi fonua tuʻumālie, ʻo laka hake eni ʻi he taʻu ʻe 100 tupu, pea ki he ngaahi nunuʻa ki he ʻekonōmika ʻo e ngaahi fonua kei langalanga hake. Ko e tokanga ko ē ngaahi fonua Pasifiki koeʻuhi ko kitautolu ʻoku siʻi fau e ngaahi ngāue ki hono ʻuliʻi ko ia e ʻātakai, ka ko kitautolu pē ʻoku tau laine muʻa ki he ngaahi nunuʻa kovi ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea. Ko e kaveinga ni naʻe ʻikai ke poupou fēfē ki ai ʻa ʻAmelika mo ʻIulope ʻi he COP27, koeʻuhi ko e ngaahi kanongatāmaki fakaʻekonōmika te nau fua tupu mei he alēlea ko eni. Lolotonga ni naʻe fakamamafaʻi ʻe he finemui Tonga ko ia ʻoku ne teke mo taukaveʻi e kaveinga ki he feliliuaki ʻo e ʻea, Mia Kami, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e fengāueʻaki fakataha ki hono tauʻi ko ia ʻo e kaveinga ni. Ko Kami foki naʻe foaki ki ai e mētali fakalāngilangi ko e SDG Vanguard Award mei he kautaha ko ē ki he ngaahi puleʻanga fakatahataha, ʻa ia ʻoku ne huluʻi mai ai ʻa e mātuʻaki mahuʻinga ko ē fiemaʻu ke ʻoua ʻe liʻekina ha taha. Ko e polokalama foaki pale eni naʻe fakahoko ʻi Niu ʻIoke, ʻAmelika, ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e ngaahi fakalāngilangi ko eni ko e taha pē ia e ngaahi fakalāngilangi ʻoku faʻa foaki ki he kau tuʻukimuʻa e puleʻanga fakatahataha ʻoku nau maʻu ko ē manavaʻofa makehe, ko e loto toʻa pe loto lahi feʻunga, mo e loto fakapapau ʻi he kau ngāue laine muʻa ko ia ʻa e puleʻanga fakatahataha. Naʻe pehē ʻe Kami, ʻoku lolotonga fehangahangai ʻa e Pasifiki mo e ngaahi nunuʻa kovi ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea, pea ki he ʻōseni ʻo e ʻea, pea ko kitautolu ʻi he Pasifiki ʻoku tau tuʻu uesia lahi taha ko ē mei he nunuʻa kovi ko ia ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea, neongo ko kitautolu ʻoku siʻi taha ʻetau ngāue ko ē ʻoku fakahoko ki hono ʻuliʻi ko ia e ʻātakai. Naʻe toe pehē ʻe Kami, ko e mataʻikoloa mahuʻinga ʻa e ʻōseni ki Tonga ni, koeʻuhi ka mole eni, ko e mole ia e konga mahuʻinga ʻi he anga ko ē moʻui ʻa e Tonga, ʻa ia ko e anga fakafonua mo e talatukufakaholo. Naʻe tatau mo e hā e fiefia ʻa Kami ʻi heʻene kau ʻi he lau mo e lau ʻi he kau ʻi he foaki mētali fakalāngilangi ʻo e taʻu ni, koeʻuhi naʻe taʻeʻamanekina ʻene kau, pea naʻe ʻikai ke ngata pē ai, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene kau atu ko ē ko e tokotaha Tonga, ka ko e tokotaha ia mei he ʻotu motu ʻo e Pasifiki. Ko Mia Kami ko e tokotaha ʻoku ne taukaveʻi ʻa e mūsika pe ko e hiva, pehē ki he kaveinga ko ia ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea, pea ʻoku ne hoko ko e faiako lolotonga ia ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko e kaveinga ki he polokalama foaki pale ʻo e taʻu ni, ko e Ko Kitautolu ʻa e Kakai 2022. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Alice Tupou. Kuo fakapapauʻi mai eni mei he Komisoni ko ia e Kau Ngāue Fakapuleʻanga ʻa e ngaahi vahaʻa taimi, ngaahi ʻaho mālōlō Kilisimasi mei he kau ngāue fakapuleʻanga ki he taʻu 2022, 2023. Ko e fakaikiiki e talanoa ko ia mo Alice Tupou. Ko e taimi mālōlō Kilisimasi ʻa e puleʻanga ʻe kamata ia ʻi he taimi 8:30 ʻi he pongipongi Tuʻapulelulu ʻaho 22 ko ia ʻo Tīsema ʻo e taʻu ni ki he 8:30 ʻo e ʻaho Tūsite, ko hono 3 ko ia ʻo Sānuali ʻo e taʻu foʻou. ʻI heʻene pehē ko e ʻaho ngāue fakaʻosi pē ʻa e puleʻanga ki he taʻu ni ko e ʻaho Pulelulu ko hono 21 ʻo Tīsema. Lolotonga ko e ngaahi ʻaho mālōlō Kilisimasi ʻe kei fakahoko fatongia atu pē ʻa e ngaahi potungāue ko ia ʻe niʻihi ʻa e puleʻanga, ʻo kau ai e Potungāue Moʻui, Polisi, pehē ki he Vaʻa Kasitomu. ʻOku hoko atu pē mo e ngaahi pisinisi ki he fefakatauʻaki ʻi he ngaahi ʻaho Kilisimasi. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Alice Tupou. ʻOku mahuʻinga ke mahino ki he kakai ʻo e fonua, mo mahuʻinga mālie ʻa e ʻuluaki tokoni, he ʻe malava ke ne fakahaofi ha moʻui ʻi he taimi fakatuʻutāmaki. ʻOku taukaveʻi ai ʻe he Hōtele Tanoa ʻa e fiemaʻu ke ʻilo ʻe he kau ngāue ʻa e ngaahi founga totonu ki he ʻuluaki tokoni pe ko e ʻiloa ʻi he lea fakapilitānia ko e first aid. ʻOku makatuʻunga eni ʻi he mahino ʻoku lahi e kakai mei he tuʻapuleʻanga, pehē pē ki Tonga ni ʻoku nau ʻahia mo nofo ʻi he hōtele ni. Pea ko e tokanga ke hoko ha fakatuʻutāmaki ʻoku malava ke ʻuluaki tuku atu ʻa e ʻuluaki tokoni, telia naʻa tōmui. Lilian Polutele mo e fakaikiiki. Naʻe fakahoko ai ʻe he Sosaieti Kolosikula ʻa Tonga e polokalama ako maʻá e kau ngāue ʻa e Hōtele Tanoa ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, hili ia ʻa e kole mei he hōtele, ʻi he fakaʻamu ke fakalahi ʻa e ʻilo mo e taukei ʻenau kau ngāue ki hono fai ʻo e ʻuluaki tokoni. ʻI hono fakaʻekeʻeke he ongoongo ni ʻa e pule ʻoku ne tokaʻekina ʻa e kau ngāue, Tupou ʻAhomeʻe Faupula, ko e fakaʻamu ke toe mateuteu ange ʻa e kau ngāue ʻi hono fai honau fatongia, tautefito ko e konga ia ʻenau ngāue ko hono fakapapauʻi ʻa e malu mo e hao ʻenau kau ʻaʻahi pe niʻihi ʻoku nau nofo atu ki he hōtele ni. Ko e fiemaʻu pē ke ʻiloʻi ʻa e kau ngāue ʻo ka hoko ha faingataʻa ʻi he hōtele, manatuʻi foki ʻoku ʻi ai ʻemau kau guests. Kakai kehekehe ko eni, pea ka hoko ha faʻahinga fakatamaki ʻoku nau ʻilo ʻa e founga ke nau handle ʻaki. Pea mo e hoko mai pē ngaahi meʻa kehekehe he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e totonu ke ʻilo ki ai ʻa e kau ngāue koeʻuhi ko e hōtele ni, pea ʻoku tokolahi maʻu pē, ē. Pea ʻoku totonu pē, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fiemaʻu ke ʻilo mo aware e kau ngāue ko e hā ha faʻahinga tokoni, ko e first aid, te nau lava ʻo tokoni ʻaki ki he kakai ʻoku nau ngāueʻaki e hōtele, tautefito ki he guests. Lolotonga ni ne fakahā heni ʻe he faiako ʻuluaki tokoni mei he Sosaieti Kolosikula ʻa Tonga, Tiupe Peleketi, ko hono fai eni ʻo e ako hili ʻa e kole mei he hōtele ke tokoni ki hono fakalahi ʻo e ʻilo ʻenau kau ngāue ʻi he ʻuluaki tokoni. Naʻa ne pehē ko e fakaʻamu ke kau kotoa ʻa Tonga ni ki he polokalama ako ko ia ʻo e ʻuluaki tokoni. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ngaahi potungāue, ka ko ʻapi, ko ʻetau nofo mo hotau fāmili, manatuʻi ko ʻetau fānau ʻoku nau fuʻu active ʻaupito, ʻoku nau fiemaʻu ke nau ʻilo ngaahi meʻa he ʻātakai, ʻoku faʻa hoko ai e palopalema, lavea pe fasi pe ko e hā. ʻA ia ʻoku mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke ngata pē he ngaahi ʻapi ngāue, mahuʻinga pē ke ʻilo ʻe he fāmili mo e ngaahi mēmipa ʻo e fāmili ke nau ʻilo ka hoko ha fakatamaki, te nau lava fai e tokoni ko eni ke hāfaki ʻaki e moʻui e taha ko ia kimuʻa ke aʻu ki he toe taha. Ko e ngaahi potungāue ʻoku toe mahuʻinga pē mo ia ki he ngaahi potungāue, koeʻuhi foki ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi vaku tauhi. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki he anga e ngāue, naʻa vale pē ʻoku hoko ha vela, pe ko e tō fakafofonga ha taha pongia, pe ko e hoko ha soki he ʻuhila. ʻOku nau ʻilo e meʻa ko ē ke fai. Kae kehe, naʻe ʻi he toko 10 tupu e kau ngāue ʻa e hōtele naʻa nau kau atu ki he polokalama ako ni. Tau toe vakai muʻa ki he ʻuluʻi ongoongo ʻo e ʻaho. Mālōlō e faʻē mei ha maama naʻe hoko ki ha fale nofoʻanga ʻi Vavaʻu he pongipongi ʻaho ni. Fakataʻeʻaongaʻi e ngaahi huafili ʻe niʻihi ʻi he fili siʻi uike kuo ʻosi, koeʻuhi ko e ʻikai ke mahino e kanititeiti naʻe fili ki ai, pea tautapa e ngaahi fonua Pasifiki ki he Konifelenisi Fakamāmani ke totongi huhuʻi e ngaahi maumau kuo hoko tupu eni mei he taʻanga e feliuliuaki ʻo e ʻea. Ko ia kātoa pē hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he ʻaho ni, mo e fakaʻamu naʻe ʻi tona teki mo tau fale kotoa pē. Fakamālō atu ke tau kei feʻao mai, ka mou meʻa.